So akuluakulu ndafika kuno. Moto uja uli under control, mabuilding okwana 1 2 3 4 komano mabuilding ena 4 moto sunazimebe uyaka nkati muja. Akuluakulu unali moto opsa monga mene mukuoneramo. Inayamba kuyaka ndi building imodzi komano moto unauluka ndikugwira mabuilding enawo. Nditu mwamwayi anthu ambiri anali atachosedwa kuti atulukepo, komabe anthu okwana 55 ndi amene apezeka kuti amwalira ndi ena ambiri avulala. Padakali pano anthu oposa 100 akusowabe sanapangidwe account yayi, ndipo akudikirira kuti moto uzime ndithu arescue apita akalowe mkati akayambe kuona kuti muli bwanji. Yetu pa anthu amene amwalirawo pali pa foreigners ndithu awiri amene ali mgulu la anthu amene apezeka kuti atisiya, ndipo ma foreigners enanso awiri ali pa gulu la anthu ovulala kupeza ma apartments imo makhalanso ma foreign nationals. Yetu guys, pali zima blocos 1 2 3 zonse in total zilipo 8. Moto unayamba pa imozi koma kenaka unagwirira mabloko onse. Mabloko amenewa sikuti ndi anyowani yayi, koma amapangidwa renovate, amakonzedwaso, ndipo anayamba kukonzedwa chaka cha 2024. Yetu komano it seems kuti paint kaya zima materials zambiri zimene zinali panjapa zinali za flammable, ndi zimene zinayamba moto. Mmene amachitira anzathu kwathu kuno, zikachitika ngozi zoterezi ndithu amagwira anthu amene anali responsible, moti anthu 3 amene anali ngati oyang'anira ntchito yomwe imagwirika pamenepa atengedwa kale ndi apolisi for questioning kuti ayankhe mafunso kuti zitheka bwanji pa construction kupezeka zinthu zoti zingayambitse moto opsa ngati umene. Yetu zoopsa kwambiri. Ifeyo timakhala mabuilding oyandikana chonchi zambirimbiri zoyandikana, and ndakumbukira anthu munakambapo titakuonesani mmene anthu timakhalira kuno munkati mwamutangoyamba moto ungatani. Izi zoti sizichitika koma zikachitika zili ngati ngozi ya ndege. Yetu si igwa ndege, koma ikati yagwa kumakhala chipere. Itu atolankhani alipo ambiri from all over the world. Zikachitika